Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang lagi di channel Popam Cooking TV. Nah teman-teman, kali ini lagi ada perbaikan baut roda karena baut rodanya pada patah, sekitaran 4 biji. Oke, saya akan videokan untuk proses pergantiannya. Kita lanjut proses pembersihan nap trombol. Nah seperti ini teman-teman. Maaf pengarik dulu. Dan bapak-bapak supirnya lagi ngebersihin kampas remnya. Seal napnya udah pada rusak, makanya berserakan gemuk di dalam trombolnya dan kampas. Sekarang lagi pembersihan. Silnap udah pada sobek. Diakibatkan silnap bocor, gemuknya berserakan. Teman-teman, sekarang udah diganti untuk seal napnya dan kemungkinan nggak bakal berserakan lagi, nggak akan bocor lagi seperti ini. Oke teman-teman, bapak supirnya lagi ngebersihin trombolnya, lagi dicuci. Dan saya nggak bisa nyamperin karena cuacanya lagi panas. Kita
samperin sebentar. Mencuci menggunakan ringso. Udah ditampurin ringso teman-teman, timbang dilap aja. Apa sih? Dan untuk baut rodanya ada 4 biji yang belum dipasang. Pemasangan piston rem. Pemasangan nap teman-teman.
pemasukan untuk as. Mana Maduna? Buat. Teman, untuk pemasangan bor rodanya udah selesai, tinggal pemasangan trombol ke kenap. Terus kalau udah terpasang trombolnya kenap, tinggal pasang rodanya. Selesai sudah. Alhamdulillah.